Mul on nüüd väga suur hea meel teist korda juba täna siia ette paluda Elisabeth Reinsalu. Kõik võivad, üks peab armastama. Koristaja on me ema. Kraamib tube, kraamib kööki. Samal ajal kokk on tema. Kogu perele teeb sööki. Ärkad vahel enne koitu. Märkad, ema keedab toitu. Veel on tema õpetaja, koos meil tähed selgeks saavad. Ema arstki on kui vaja, ravib terveks muhud haavad. Kui me grippi jäime talvel, istus öösitigi valvel. Ema õmblejaks on meile, uued pluusid temalt saime. Vanad puhtaks pesti eile, ema oli pesunaine. Peseb kraami päeval öölgi, on meil virk ja väleda. Peale selle käib ta töölgi. Aga kus, ei mäleta. Austatud saalisviibijad, esinejad, isad ja emad. Olen suure aja oma teadlikust elust tegelenud teiste inimeste mõtete võimalikult usutava esitamisega. Ja nii alustan ka täna nende Leelo Tungla humoorikate sõnadega. Nii on turvalisem. Ma pean ütlema, et ma olen kimbatuses. Kimbatuses käesoleva ettekande pealkirja suhtes. Kõik võivad, üks peab armastama. Kuidas saab kedagi sundida armastama? Armastus, see on iseenesest mõistetav. See on vabatahtlik. See on tegu. See on otsus. Selle küsimärgi alla seadmine viitab juba eos, et miski selles otsuses on kas vildakas või kahtlusealune. Või kas on? Kui me räägime armastusest, siis me mõtleme peamiselt erinevaid tunnete kobaraid kahe täiskasvanud inimese vahel. Nii öelda erootilist armastust. Ent armastust esineb ju eri vormides mitmesugustes inimsuhetes. Seda nii perekonnaliikmete, sõprade kui ka partnerite vahel. Lõpeks võib ju rääkida ka armastusest inimese ja tema lemmiklooma vahel, rääkimata siis kodumaa või ema armastusest. Armastus kahe inimese vahel, see on ilus, keeruline, mitmekesine ja kompleksne tunne. Sageli on see ka töö ja mitte alati lihtne. Romantiline armastuse tunne, kui hormoone tohutu mölluga mööda keha laiali nõrutatakse, mille tulemasena inimene ei maga, ei söö ning keskendub kõikide meelte, mõtete ja tunnetega oma armastuse objektile, siis see on lihtne. Ja paraku või ka õnneks mööduv nähtus. Vastasel juhul me vajaksime kõik professionaalide abi, et oma igapäeva eluga toime tulla. Aga mitte sellest ma ei tahtnud rääkida, kuigi teema pakub palju arutlusainet ning on mulle ka isiklikult paeluv. Ja kes teab, võib-olla sünnib sellest mõni uus monoetendus, nii et uus põld ja vaarik hoidke alt. Aga nali naljaks. Kui ma nüüd käesolevat teemat vaatan lapse seisukohast, siis pole siin tegelikult mitte midagi naljakat ega kreeni kiskuvat. Iga laps, kes on sündinud kuhugi perekonda, võiks tunda, et vähemalt üks vanem teda armastab. Peab armastama. Ideaalis muidugi peaksid seda tegema mõlemad vanemad. Ma esinesin kunagi ühel juubelil ettekandega, milleks meile rahvuslikkus, kus väitsin, et kodumaa armastus on vähemalt meile, eestlastele, nii öelda midagi iseenesest mõistetavat. Olgu siis teiste rahvustega, kuidas on. Ja vahemärkusena olgu öeldud, et üks Eesti juurtega prantslanna, kes on elanud nii Portugalis kui Lapimaal, ütles, et suurte rahvuste esindajatele pole koduma armastus mitte midagi enesest mõistetavat. Rahvuslikkust, kiindumust oma kodumaasse ja rahvuskaaslastesse peetakse arusaadavalt äärmuslikuks ja isegi taunitavaks. Aga olgu kuidas on. Meile, eestlastele, programmeeritakse armastus oma maa vastu nii öelda enne sündi kaasa. Vähemalt minuga on see nii. Ja armastus lapse või laste vastu on mu meelest midagi sarnast. See on olemas juba eos. Alates sellest hetkest, kui see viinamarja seemne suurune rakuke, mille seest tuksub tibatillukene süda,
su sees arenema hakkab. Vahest on see armastus olemas isegi varem. Vahest algab see otsusest saada selle konkreetse inimesega koos laps, et armastus tema ja sinu vahel kestaks igavesti. Ma olen oma väikese elukogemuse juures näinud ka juhtumeid, kus kõik ei ole nii lihtne ja selge. Kõik emad ei suuda või ei saa armastada oma lapsi. Ja isegi siis, kui see pole seotud mingi hormonaalse häire, depressiooni või mõne muu sotsiaalse hälbimusega, on emaks olemine samuti midagi niisugust, mida üks peab õppima. Vähemalt minul on see nii. Sest meil kõigil on oma minevik, me kõik tuleme kusagilt oma perekondlike mudelite, kompleksside ja iseloomujoontega. Ja ma usun, et kõigil inimestel, vaatamata sellele, et neil on olnud õnnelik lapsepõlv, mida lapsepõlv reeglina ka on, on alati midagi oma vanematele ette heita. Ka mina olen mõelnud, miks küll minul peavad sellised vanemad olema. Ja vastukaaluks, ma usun, et ka minu ema on oma pea lõhki mõtelnud sellepärast, et ta ei mõista, mille eest tema laps teda karistab. Miks ta on nii tõrges? Miks ta vaatab mind alt kulmu oma põlastava pilguga, kui mina olen teinud ta heaks kõik? Minu ema on näitleja, täpselt nagu mina isegi. Aastal 1985 mängis ta Arvo Iho ja Leida Laiuse mängufilmis Naerata ometi. Selle filmi stsenaariumi aluseks on Silvia Rannamaa romaan Kasuema ja see räägib lastekodu lastest ning nende igatsusest armastuse järele. No, vähemalt lihtsustatult on see nii. Ma olin 9-aastane, kui me õega koos kinos seda filmi vaatamas käisime. Ja kui meie ema astus kaadrisse, peas mingi kahtlane barett, käes mingid kõred ja timutid ning sääret sassis oma filmi poja poolt porri tõugati, hakkasime meie õega laginal naerma. Meie jaoks oli see mäng. See naine seal filmilinal polnud päriselt meie ema, vaid päriselt mängult meie ema. Aga tädid tagareas, silmad veekalkvel, kutsusid meid korrale ja käskisid saalist lahkuda, kui me käituda ei oska. See vahejuhtum lapsepõlvest paneb mind täna tunnistama, et minu ema suutis kõigi raskuste kiuste teha midagi õigesti. Ma olen alati teadnud, et peale koristamise, söögitegemise, õmblemise, põetamise, potitamise ja paitamise käib ta tööl ja erinevalt alguses kõlanud luuletusest ma tean ja mäletan ka kus. Aga mis peamine, ma olen alati tundnud, ma olen teadnud, et mind on armastatud. Emaks olemine, see on peen mäng. See nõuab oskusi, lusti, kavalust, teadmisi, kalkuleerimist, planeerimist ja lapsemeelsust. Tööl käimine on selle kõrval nagu puhkus spaas koos kõikide lisadega. Ma olen isegi vahel kogu oma fookuse suunanud täpselt nagu Leelo Tungla luuletuse ema koristamisele, söögitegemisele, majapidamisele, nagu ma naljatades oma peres ütlen, peaasi, et pinnad oleks puhtad. Aga oletagem, kujutlegem ette olukorda, kus kõik pinnad läigivad, ükski sokk ei vedele ja kõik asjad on, nagu mina oma perfektsionismis eeldan ja tahan, joonte järgi laudadele ja kappidele asetatud. Aga ükski laps ei tunne, et teda on armastatud. Lapsele on tegelikult üks kõik, kas pesuhunnikud ootavad 2 päeva või 2 nädalat, kas põrandatel on veidi rohkem tolmurulle kui olema peaks, või mõni asjade kuhjatis kõrgub kohas, kus ei peaks kõrguma. Laps tahab, et teda armastataks, et kõik teda armastaksid, et paljud, et mõned või vähemalt üks. Ma ei taha ju olukorda, et tulevikus ütleb mu laps, et meie kodu oli küll alati korras, aga seal oli vähe armastust. Või et mu ema käis kodus ringi kogu aeg tolmulapp käes. Meie vennaga küll armastasime teda, aga ema armastas puhtust. Ja nii ütlen ma seda eelkõige ise endale meeldetuletuseks. Et Elisabeth, rohkem hooksat segadust, rohkem lastega laua alla pugemist,
rohkem diivani patjadest onne ja rohkem armastust. Muidugi ma saan aru, et kõiges tuleks tasakaalu hoida, et segadus ei tohiks ega peaks üle pea kasvama ega muutumagi omakorda armastuse mõõdupuuks. Ja hoolimata kõigest olen ma vahel ise nüüd kahe lapse emana mõelnud, et kõik need pingutused, mida me lapsevanematena teeme, jooksevad just kui tühja. Ikka tekib ühel hetkel olukord, kui telefon heliseb ja see järeltulija, keda on kogu südamega kaetud ja kallistatud, pööritab silmi, ohkab demonstratiivselt ja ütleb, ema helistab, no mida ta jälle tahab, hakkab mind õpetama, mida ma pean selga panema või mida sööma. Ja peab armastama, aga peab ühel hetkel ka lahti laskma. Ja vahest see ongi tõeline armastus. Aksepteerimine, et see inimene, isegi kui ta on sinu enese liha ja veri, ei pruugi ega saagi olla kõiges sinuga ühel meelel. Me ei saa vormida oma lapsi, oma meest ja oma ema, oma enese näo järgi. Kõigil siin ilmas on oma tee käia ja see ei pruugi ega peagi kattuma sinu teega. Armastuses ei saa esitada teistele nõudmisi, vaid ikka ja ainult ise endale. Armastust ei saa sundida. Armastada võivad kõik. Aga üks peab armastama. Aitäh!